Neli kadokave la pherangke abitung atum aphan kephan nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang Umcheret Center along nelitum labangso a-dealer keklem abangphu Sanjoy Rongphar. Alangli hem nelitum tarik 29, chiklo jon 9, ningkan 2022 arni nelitum rong arat pen alangli dealer akam keklem kechokche aphuthak alangli hem nelitum hungri damlo. Labangso pen aphi kedamtang niphai tarik 1, chiklo jon 10, ningkan 2022 arni alangli. Anke neli alangli, anke pherangke amei pha thusi alangli lamklar chipilo, labangso lamklar kachipi aphuthak ison sonni alangli kachipi ponpe do, lasi labangso aphuthak nelitum pini anke alangliphan lamvoi kipi aphansi nelitum labangso Umcheret a-center pen nelitum pherangke abitung aphan anke nelitum phathu nangkoklo. Labangsi labangso alam aphuthak alangliphan lamvoi kipiji aphan nelitum akorte lo, Babu Inghi, alanglisi labangso alamvoi kipi aphan alangliphansi neli apor piponlo. Pini arni ladak pherangke abitung do-an pen nelitum kechopha pen alanglitum apor chipin kevang thek apot aphrangsi nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Ahoklo, kedamtang Chiti niphai 29 arni alangli sarbura lake Harmon Rongphar lo, lapen alangli sopo amen non kikhibomlo, labangso dealer aphuthak ajoinesi pini han nangkok apotsi non keklembom abangke Sanjoy Rongphar lo. Amatsi alangli asarbura kedobom ahut pen sitame keklem kedam kechokche pik ajoine sitame rong arat ladak Umcheret Center kedo-an atum sitame chepaningdingbomlo, kipi ning ateng pen piponpedet sita chepaningdingbomlo, lapen lin 20 kipi ni adim pu ketokdetpo kipi ke lin 10, lin 15 kipi ni adim kipiji pu ke lin 8 bak pusitame rong asor atum abangke pusi chepaningdingbomlo, apor apor dambomlo. Lapen non asopo apor sita lason thakthaksi klem rong ajoinesi la kerung kerek pen chenglok la amen kimi mate members kimi kachethap thuji aphan ta card renewal aphan 1000 tangka kerung le labangso alam aphuthak pi apotsi alangli rat athengno along kichi lamklar chipi along alangli laso abang chipipon haihedet la. Lapen labangso card aphuthak jongsi pipe pulote January pen, February pen March achiklo, la chiklo jonni apharman labangso 1000 tangka pipe te pu pi apotsi labangso sang pipedetlo chiklo jonni rong arat aphan. Labangso alam aphuthak pi apotsi rat athengno along alangli lamklar chipipon haihedet la. Kethom abangke card online kapidut aphan inut pen 350 nangji pu. Lake nelitum office along dam-etlo. Sitame labangso alam aphuthak ta alangli kopi apotsi rat athengno along lamklar chipiponpedet la. Lapen pho abangke Aadhaar card seeding per head pen 50 nangji pu. Labangso alam ta lata ahok kali, nelitum office damlo lata labangso Aadhaar card seeding ke lake akejoi ke. Labangso alamsi pu. Lapen throk abangke lapu heno, sang keron aphongtin inut pen 20-20 pinangji. Labangso sang ke akejoilo mati. Labangso a-lockdown dokok pen, corona dokok pen ke abangphutin sitame sang ke akejoi pilo sitame inut pen 20-20 pipe pulo tangte sang pipe. Labangso alam aphuthak sitame alangli rat athengno lamklar chipinangji apotlo. Lapen throksi abangke lapu heno, card akimi kaselam atum aphan inut pen 500 nangji. Labangso alam aphuthak ta alangli klardak pen la pherangke abitung atum athengno along labangso apot alangli lamklar chipipon nangji apotlo. Lapen aphrang ahut nelitum labangso center pen kacheparai tang alam do, sang kipi ke nithom angbong ke rong arat aphan inghong nangji. Sitame alangli adap baji 10 pulote baji 10 levek nangji, baji 11 pulote baji 11 levek nangji. Ghonta 2 bak keparlo pulote alangli puthot thu arni kangsam damlo pulote rong arat atum aphan sang pipe. Labangso alam aphuthak alangli kopi apotsi lamklar chipipedetlo, lahai non nelitum pen ke karju kangtung. Lapen last kaningje dolang, neliphan inut banghini atum nangkelang un-e do pu labangso alam aphuthak komatsi kelang un-e ma, lake alangli pu itum akorte lo, Joyonto Rongpi alangli pen le papethan pon nang. Adap Cheret Chirudalangso havar lo, itum pini press meet. Ada khang ke bitung itum kehang nangkok athe lason lo, je kedamtang tarik 1 alangli social media along kachepaklang, press meet alangli kangni, ta mane nelitum labangso dealer aphuthak kachesong dam alam klar alangli chepilo. Bonsitame labangso alam klar along alangli kejongpon ladak nelitum kethekpon long ateng pulote labang ke asap amata chokche. Lasi nelitum karju thu kangtung abang lason lo. Je la Aadhaar card alangli sang kopi pusi kopi kipi kekompon chet ma, ladak nelitum video along theklong lo, alangli ningjelo, Aadhaar card nangthonthedet apotsi sang nelitum piponpedetlo pusi alangli ningjepon ladak. Amatsi Aadhaar card kepon kethondamde amonit atum amen nelitum aphan list nangpi nangji non. Komatsi kethondamde lang hadak Aadhaar card. Lapen poisa 500 kerungpon alam aphuthak ta alangli dak chepaklangpon, laso alam aphuthak ta 500 kerung ke akimi atum aphan jene atum ala banghin idon along pakni dokokpo, ipak ingthanpetpo, hala kaprek aphan kejokponji. Lapuson aphansi 500 kerung puvoiphit seta dak media along kachepaklang ke lasonsi alangli kaningje. Bonsitame kehang abang ke non abang ke adon tinsi hang-et. Apotsi nelitum labang ta alangli chokche pusi nelitum dak pen pherangke bitung pen atum aphan thanlo. Lapen kejut apor abang isi apoint abang do. Nelitum ke han lipo kedo ahut penta inut banghini amonit nangkelang un-e do pusi alangli la pherangke athengno along ningjepon. Nelitum la thekponlo. Lasi ahoklo, nelitum tong kelang un-e ma, alangtum tong keklem kechokche ma. Labang ke nelitum arju ingtung. Lapen jongsi inut banghini pu abang kali, komat amonit si nangphan, nanglitum aphan nangkelang un-e ma. Hala amonit jongdak thek nangji. Kali pulo tangte, laso abang ke, bang aphan ke koitham nangne. Si non nelitum ke Cheret Center si thurpak pensi nelitum kachesong, si lake kachechak un-elo. Kedamtang alangli Harmon Rongphar si labangso akam klembomlo. Halabangso ta kachesong abatai do-olo. Sitame nelitum hasi ahut abang ke pupedetlo, chingvaibom, chingvaibom pupedetlo. Bonsitame alangli chevoijuilo. Chevoijui aphi inut banghini atum ahoklo, laso ahormu ke government ahormu pina apotsi cho-apply dun longji mane pu atum ke kachesik do. Lasonlo jo, hasi ahut alam abang ke. Amatsi kachesik do si jokdunji pulo amat nelitum center pen dak sar committee pu do. Halaso ahut sar committee pu do. Sar committee atum si pangrum thulo pupu, kimi atum kejokdunji atum aphan pen lapu aban atum keklembom atum aphan pangrumlo. Je koson ma pulo alanglitum nangchoningrilo je. Nepo akam apotsi, nepo klembompo, nepo non hesi kethilang apotsi, netum aphan nangpaklem longtha. Netum ta, nepo non hesi kethilangsi netum chiklemlang pu nangchoningrilo. Amatsi hala inut banghini kejokdunji, kehangdunji pu atum abang tame netum rat pen chingvaisi. Pulo tangte, klemthunoi to. Nangpo keklem kechokche ason an ke damtanglo. Non nangphrang pen keklem pamenoi pusi halabangso ahut center isi arat si chingrumpetsi netum chingvaisi alangphan parelo. Lapen hasi ahut do-etlo, SGB dolo, dak sar committee secretary president dolo, lapen inut banghini akethe keding penang dolo dak, halaso kachingvai ahut neli amen ke pu-etlo. Sitame amen ji pu-etlo non abang ke, lasi laso ahut netum pu pamelo, nangtum klemjilang pulo tangte klem pamenoi. Apotsi pini pen ke chiklemthunoi to. Lapen jongsi kopine kechokche dokok pulo tangte, neli rat pen thurpaksi nangtum aphan ke nangpaklem longlelo, halabangso arni kachingvai do. Muthe hasi ahut alu abang ke tokte. Seta hakhi do-etlo non ta. Jongsi dorkar pulote amonit do-etlo. Lasi amonit kene non ko ke pupelo. Lasi laso pen nangsi alangtum aphan pachiklem longlo. Lapen alangli klembomlo, klembomlo. Lapen vangthulo ke non lalang Sanjoy Rongphar a period ahut penlo la car renewal apharman puta, mane chiklo jonni aphan abang ke sang pipedetlo, February pen March labang ke sang pipedetlo, lasi isi a case lo dum neplo. Laso alam aphuthak ta alangli ansi kedamtang arni abang ke lam klar chipipon haihe. Lata netum karju kangtung, isi a case la nepponlo. Lapen isi a case ko vangthulo, Online la card kapalut apharman, inut pen la card jitu card along bangpho list amen do pulote hala bangpho amen aphan ta poisa abangke inut pen 350 ke lake hangdetlo. Tata netum officially along arjudamlo, hadak office ta nangtum hang, hadak pulo netum ke dak hanghe lalo. Lasi lata isi apoint le ponlo, labangso aphuthak ta alangli dak lamklar kachipi along abang chipipon ahedet, lasi kopi bangsi chipipon ahedet ma, tata netum kacho-arju kangtung lalo. Ako isi ako vangthulilo, members kapaba. Jeneba non neli card isi along bangpho pen jongsi neli hem family dolang pulo tangte halatum aphan abang ta dak include pon nangpo, thap pon nangpo pu labangso kapabaji aphan abang ta inut pen 100 si, bonsitame hala abang ta pabat ta pabatde. Kapabatji lesi muhet ta chethanlo, sang abangke kapakomthu. Lalo ri damlo. Laso alam aphuthak ta alangli kopi pusi social media along lamklar chipi ahedet ma, lata netum kacho-arju kangtung. Lalo. Lapen Aadhaar card link kakori ahut, Aadhaar pen hala ration card link kakori pu do, halaso ahut ephoi. Labangso ahut abangke lake dak card along kedo amen anchot kalilo. Osomar kebi kithi atum aphan anta Aadhaar card ta hang-et, pen dak paber-etlo, sote poisa ta pinang-etlo. Lalo lasi isi apoint, laso alam aphuthak ta alang kopi pusi social media along lamklar chipi ahedet ma, lata netum kacho-arju kangtung. Lalo. Lapen July ta chiklo, non kedamtang July ta chiklo, fingerprint aphan pule inut along pen la card pak along bangpho pule la bangpho along inut pen ingkoi koi, kopi pusi la kerong nangji ma, lata kopi pusi alangli lamklar chipi ahedet ma dak social media along, lata netum kacho-arju kangtung, lata netum office arjudamlo hadak pen ke fingerprint anang ke ahe, hanghe. Lalo. Lasi ako vangthulo, akimi, mane akimi atum aphan avepinlang. Latum ke card ke longlelang pu atum aphan abangke nangbonai pipo pusi inut pen 1500 rupees hanglo. Ante halaso apot ta kopi pusi pini dak social media athengno alang lamklar chipi ahedetlo, lata netum kacho-arju kangtung. Lalo. Lapen ako vangthulo, sang abangke 50% anta pipe, non abang latum keklemthu abangke jitu online kelut. Dak card pak along jongsi bangpho do amat online abang inut lutchot pulote hala inut amen si ladak abangke sang abangke pichot ti latum ke. Lasi bangpho pulote inut amen online dopo, bangphli offline dopo dak. Lasi la bangphli atum aphan abangke sang pipelo, hala inut aphansi pichot pu. Laso aphuthak ta netum enquiry damlo, hadak pen klardak alam nangpachinidunlo, lake offline asang ta dolo, online asang ta dolo. Kipi ke pi-et nangpo lake. Pusi latum nangpo. Wala card along abang isi nangpo. Lasi lapen itum kiputhuji pu abangke laso alam aphuthak ta alang reply ta dak chipipe, online along, social media along chipipe, lapen sang abangke jongsi nang lin pho-et pichot pulote nang kopisi card along abangke idang ma bangpho apharman te lin ingkoi ra pho dak issue det nangji ma, laso aphuthak ta alang lamklar along chipipe, chipi haihe, lasi laso aphuthak ta netum karju kangtung kopi pusi nang chipipedet ma. Latalo. Lapen la inut banghini nangkelang un-e pu amonit aphan abangke pini dak social media athengno alongsi netum alangphan cho-arju kangtunglo, lasi nelitum aphan komat amonit si nangphan nang against ma, ma nangkelang un-e ma, labangke netum aphan nangpachini nangji prapjin pen. Netum nangkechokche apotsi nelitum nangkenep long, lasi rat pensi nangkenep, lasi laso along abangke rat ma nangkelang un-e, jongjong ma nangkelang un-e, nangmethang ma keklem chokche abang la nangchemathanon, lapen netum aphan abangke la labangso kelang un-e, amuka nangkelang un-e, amuka nangkelang un-e pu abangke netum aphan prapjin pen laso reply abang nangpini. Lasi nang amonit nangjongdak ni, lapen jongdak thekthe pulote netum ke kangsai abang do, sodak pen kangsai atum, itum aron kachingchap kachingsai abang do, lasi aron kangsai atum along sita laso angdeng an abangke nangkelang un-e pu angdeng an abangke netum le nangkokpo. Lasi la non pini pherangke athengno netum laso alam abangke larsap pen nangchethandunlo, je la inut ta nangkelang un-e, inut banghini do pu laso aphuthak abangke alangtum jongsi nelitum aphan reply nangchipi thekthe, lapen netum aphan nangchingki ke nangchingvai ave laso alam aphuthak abangke pulo tangte netum ke sodak pen kangsai, aron kangsai atum do, halatum arideng sita netum ke pale nangkokpo pusi pini media athengno pen nangpachinidun tak. Si la-an chot lo neli lam. Lam thak la Sanjoy Rongphar lamklar kechipi, labangke cheton tipinlo. Lasi laso lamklar kechipi kechokche aphuthak si rat atum ke nonke thurthupaklo. Lasi hala license abang ke ingthanpet nangpo. Jongsi laso ateng ber la kachebohong bongpo, hala keduk thaksi akeduk thule thotdepo lagi. Lasi ahokpet abang ke la license abang ke la MAC pen danglok, MP pen danglok, la council along kejapon CEM, EM kethe keding atumsi lahai alam klar abang arjulong pen la license abang ingthanpipet seta lasi kemelo. Lasi neli ahin pen ke. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.